banyak manusia hidup neraka dibuat sendiri, swarga dibuat sendiri. Terus roh niku lek pun ucul innalillahi wa inna ilaihi rajiun, lek pun bali dumateng Gusti Allah, selanjutnya roh itu dibagaimanakan sama Allah. Ngoten mawon pertanyaan kula, ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa qarabatihi wa ali baitihi wa ashabil kiram wa ila jami'il anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada was salihin wat tabi'in at-tabi'ina ila yaumiddin, khususan ila jami' masyayikhina ila muntahum wa ila abaina wa ummatina wa azdadina wa masyaikhina wa auladina wa azwazina wa dzurriyyatina wa ahli baitina, khususan ila jami'il arwah fi hadil majlis wa ghairuhum. Sayyulillahi lana wa lahumul fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. In asabahu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shadaqallahul adzim. Amma ba'du. Dumateng para rawuh jamaah khususipun Desa Pindrang, Kecamatan Prigen, Kabupaten Pasuruan. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, pilih menopo dalu niki saged dimulai melih rutinan setiap bulan, tepatnya di minggu kedua. Ingkang kemarin ngapunten panggih wonten sedikit kendala PPKM dari pemerintah, sehingga segala aktivitas yang bersifatkan mendatangkan jamaah itu masih tidak diperkenankan. Alhamdulillah samangke sampun longgar, saged ta'aruf melih, saged silaturahim malih, saged taklim melih. Bapak Ibu kula piyambak nggih nyuwun ngapunten bilih napa niku agak telat keranten agak macet tengene Trawas niki wau. Nggih maklum Trawas wis dibuka. Jadi saiki harus balik ke Surabaya, harus balik Sidoarjo, sing nginep villa di wau dalu niku ya. Bapak Ibu, untuk malam hari ini kita akan membahas terkait sadar tentang Allah.
sadar akan Allah. Umpame dicekakno ngono sadar Allah. Iku piye maksude? Di dalam kegayuh ning alam dunya niki Bapak Ibu, kita itu mengalami atau menghadapi dua kondisi, dua sikon. Selama dua sikon niku nek yen ati iki ora sadar bahwasanya semua di situ af'alullah, mesti ati niki protes. Disebabkan karena di dalam hati kita ada satu hijab tutup atau aling-aling yang berupa masyiwallah, perkara selain Allah, lebih-lebih sikon yang tidak memungkinkan. Contoh, kemarin kita melewati zona utawi kondisi pandemi PPKM. Kalau hati tidak sadar semuanya itu af'alullah, pasti hati ini protes. Bisa-bisa kita akan menyalahkan instansi yang terkait. Walah, ini gila konspirasi ya. Lah ngeten nggih. Napa konspirasi iku? Vokal gawe dipoles-poles dengan tujuan maksud lain, sehingga di situ terkesan memang tidak ada wabah, diwabah-wabahkan, ngoten loh, karena ada maksud dan tujuan di balik politik ini semuanya. Mungkin kita kalau tidak sadar Allah pasti akan menyalahkan hal yang lain. Itu disebabkan karena memang di dalam hati kita itu masih ada hijab makhluk, sehingga menuduh bahwasanya ingkang beraf'al, ingkang berencana, ingkang mendesain, ingkang duweni maksud itu manusia. Akhirnya teng mriku. Nah ini kalau kita biarkan dalam hati seperti ini tidak, alias tidak sadar semuanya itu af'alullah, mohon maaf, sekali lagi mohon maaf, pasti hati ini akan terasa tidak nyaman, ujung-ujungin mengke amarah. Lah, inilah yang dimaksud Allah dalam satu ayat, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marado. Penyakit di dalam hati tersebut, hijab dalam hati tersebut tidak kunjung lepas utawa atau keluar dalam hati, malah tambah tebal. Bahasa Quran maradun, fi qulubihim maradun, makna murad itu penyakit. Jadi penyakit itu tidak kunjung sembuh, malah tambah kambuh. Karena tidak diadakan satu pengoperasian penyakit hati. Niki Pak. Wis, sekarang kita masuk dalam pribadi keluarga mawon. Endi sih ana wong lanang gak kepingin nafakoi anak bojo? Kula kinten semuanya. Endi ana wong lanang gak kepingin ngenakno anak bojo? Lah ngoten Pak nggih. Gua ana.
semuanya pengen anak iki serba cukup, bojo serba cukup, kebutuhan apa yang ada di dalam rumah tangga. Tapi oleh karena ada alasan pandemi kemarin, metu yo ora iso, bengi ditutup dalane, amrih nyambut gawe di jam 8 dikongkon mulih diubrak-ubrak lah ngoten nggih. Otomatis dalam sumber ekonomi penghasilan kita dalam rumah tangga berkurang. Biasanya Pak, esuk saged ndamel lawuh iwak tahu tempe kelothok. Ibu nek ngene terus yo gatelen jare ngono. Ya Allah Bu, sadar. Saya yakin seorang suami ingin membahagiakan kesuksesan dunia terhadap keluarganya. Aku yakin oleh karena Allah menghadapkan suatu saat kondisi yang tidak diinginkan ini. Manakala itu tidak sadar diri hati terhadap Allah, pasti akan menyalahkan suami. Lanang rene bondo dengkul tok manut tomah ini turu wae nyambut gawe sampai wonten sing diguyang banyu kobokan ngoten niku nis. Lho wonten ceritane ngoten. Sebaliknya ibu yang ngono ndise gak kepingin ibu menservis yang baik terhadap keluarga, pasti pingin cara masak iku ngenak-ngenakno nang ngene bojone arep berangkat mangkat kerja niku, pengen sadurunge kerja niku wis cemepak kabeh. Tapi Bu, suatu saat jenengan akan dihadapkan satu keadaan, entah iku gak ono sing digodhog, entah tah ono tapi sampean gak iso tangi keturun, akhiri biasa niku adange sak durunge subuh, masake akhiri jam 6. Wong lanang budal wetenge isih luwe, biasa dibungkusno gak bungkus. Wis Pak, jenengan tumbas mawon teng mriku. Loh. Jenengan Bapak Ibu sebagai seorang suami kalau tidak sadar diri semua itu af'alullah, aku yakin bermasalah hati kita. Wis tah iku wis paten. Hati kita akan geronjal Pak, geronjal. Kadang-kadang duwe pikiran ngene wong lanang. Kurang ya apa nyambut gawe hasil tak blekno aku gak ngangah. Biyen aku rokokan saiki gak rokokan, perlune ben cara apa jenenge wong blonjo iku ben tambah enak. Gak ngangah blas. Lah saiki kok ya moro masake kaya uyuhe jaran. Nah, kadang-kadang muncul seperti itu kalau kita tidak sadar bahwasanya semuanya itu af'alullah. Loh, Bapak Ibu, itu pasti Allah akan suatu saat memberikan kondisi yang tidak kita inginkan. Likatos niki wau kula berangkat. Arepe manungsane kan ngeten. Iso dalan niku mboten macet. Lah ngoten nggih. Dadi bendang tekan, ben gak telat anggene ngaji niki. Loh, tapi suatu saat kados ngoten di hadapan kaya ngoten piye? Jane mobil niku mang oleh setan munggah ngeten. Persneling 2 dan 3 kuat. Lah lindik-lindik, kalem-kalem akhirnya persneling siji. Gak iso. Lah, kondisi seperti ini kalau kita tidak sadar diri semuanya af'alullah, manakala ono sing macan dukur leren grek terus mundur ngunduri mobil burine ngundur
mesti saling salah menyalahkan. Gini mboten? Itu pasti. Di tengah lapangan nek kak akan sadar diri pasti akan gelut Pak, tukaran, marah-marah. Terus hal ini sampai kapan kita? Padahal Allah sudah mengatakan in asobahum musibah faqalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tatkalane kau menghadapi kondisi yang tidak kau inginkan, maka kembalilah kepada Allah. Pada Allah. Wis iki perkara gak enak. Setunggal. Nomor kali perkara sing enak. Lah iki tetep mlebu nang ayat niki wau. Jikalau hati tidak sadar diri akan Allah, pujaan sampai nak keliru. Mesti nang makhluke. Ngene, lah cocok iki, ngaji ngene iki sing bener. Kono ngaji kano isine balas. Lah gitu ya. Lah iki sapa sing ngaji? Lho ngono. Iki baru cocok iki ngaji kaya ngene. Nguasi wonge. Pujaan sampe nang ndi? Keliru ta akhirnya. Iki bentuk hati belum sadar diri kalau semuanya itu perannya Allah. Kalau semuanya itu af'alullah. Akhirnya jenengan kali kula membeda-bedakan. Sing iko gak perlu dipuja, sing iki dipuja sebab cocok ambek apa sing dikarepke. Nah niki mpun diterus-terusno. Nafsu giring sampean kali kula teng mriki niki pun diterus-terusno. Sadar dirilah hati ini terhadap Allah semuanya. Kadang-kadang kita di grup ya pinter-pinteran ngilmu Pak ya. Durung laku wis pinter-pinteran ngilmu. Ning ngono mulai iki jawaban sing cocok iki si A iki. Bapak Ibu, Allah sudah mengatakan dalam ayatnya alhamdu utawi segabeh puji iku lillahi mung kagungane dateng Allah. Berarti kula wau pujaan kula salah. Nggih salah jelas. Wa qala aidan ani butullaha wastanibu tagut. Arahno atimu iku nang Allah. Ojo kok arahno atimu iku nang makhluke. Ngoten lho. Loh, ini kalau kita tidak sadar diri, maka pasti adik gak tersesat jiwa ini, tersesat hati ini, tersesat ruh ini pada kepentingan nafsu diri kita masing-masing. Nah terus bagaimana? Pertama caranya kita bisa kembali pada Allah. Kalau sudah kembali pada Allah, terus bagaimana kita mempertahankan untuk selalu kembali pada Allah? Iya, kalau kita dalam situasi kondisi taklim niki gampang lah kan. Coba nanti kalau kita pulang berinteraksi dengan teman, berinteraksi dengan apa namanya rencang kantor, rencang apa jen tetangga ataupun anak istri, dan di situ langsung penuh dengan nafsu, bagaimana nih? Ngeten. Rasulullah niku sampun menehi isyarah bahwasanya ketika saat kita gayuh ana alam dunya iku diibaratkan kita itu di tengah-tengah lautan yang dalamnya luar biasa. Jasad ini berinteraksi dengan sesama makhluk, termasuk minan nisa, bojo, anak, teman atau orang-orang lain, dan kebutuhan dunia itu diibaratkan laksana air laut.
Siapa yang tidak bisa ngelangi gua pesensannya Pak, berenang, dia akan mati tenggelam dimakan apa namanya air laut tersebut. Artinya hati ini akan tenggelam disetir dunia, disetir nafsu lewat dunia. Kita akan tenggelam di situ. Lah sing mati niku senes jasad Bapak Ibu. Sing mati iku ati sampean kali kula. Sehingga dalam ayat lain Allah mengisyarohkan kondisi yang seperti ini. Air laut itu laksana sebuah dinding atau hijab tutup yang menutupi hati kita terhadap Allah yang hakul mubin, sehingga hati tidak akan pernah sadar diri pada Allah. Nggih nyantai Pak, kali ngopi rokokan nyantai nggih, bukan ngopi nyantai. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Terus bagaimana kita bisa menghindari dari hal tersebut? Allah sudah aweh coro memberikan cara terhadap kita. Pertama, apabila Anda menghadapi kondisi dua tadi, biar nggak jadi musibah, faqalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Katakanlah bahwasanya datangnya dari Allah, kembali terhadap Allah. Itu faqalu bahasanya mboten diucap Pak. Secara syariat memang diucap. Kan desa-desa pundi nek ana tung mati dik wingi wonten aratan iki lho. Teng mriki ki ngengah. Wadah nggih. Ki ngaratan. Nah. Mesti penyiar ngomong innalillahi Najiun jenengan sing pir nggih ngoten nek dikabar inna. Lho gak cukup ngomong ngono. Maksudnya iku tidak diucap, tapi secara syariat ben pantes diucap. Yang terpenting adalah kembalinya hatimu sadar diri bahwasanya semuanya itu af'alullah. Kalau tidak melihat seperti itu, pas mati ini nak nggone rumah sakit di COVID, mangamuk-ngamuk, gini mboten. Napa mriki nggih wedi ya nanggone rumah sakit. Wedi di COVID ngoten ya. Padha nek ngono. Daerah kula nggih ngoten. Wedi wis kojok nang rumah sakit, engko dikotal tangan COVID ngoten. Subhanallah. Itu pasti. Ujung-ujungnya akan seperti itu Pak. Lah, maksudnya faqalu iku tidak hanya diucap sekali lagi. Faqalu itu maksudnya sadar diri. Hati akan Allah di situ semuanya. Manusia atau makhluk itu sebagai lapangannya Allah. Yang berperan di situ cuman Allah. Sing tak maksud Allah seneng jeneng lho Pak ya. Wis balik-balik kula ngomong Allah aja diterko iku jeneng. Aja. Kula ngomong Allah kan sebab wong Islam lho Pak ya. Kula kok Nasrani ya ngomong Allah atau hal yang lainnya. Ngapunten, jangan diperselisihkan nama iku jangan. Sebab ana wong siji jenenge telu iku wonten. Jenenge Samsul. Karena cilike biyen iku duwe lara udun gak mari-mari diceluk dun. Diceluk sul kali dul mesti noleh. Iku pasti Pak. Pasti. Lah basa ngono gedene dheweke iku mau dadi sopir senengane nglakson. Akhir diceluk klakson. Ya noleh. Sami. Diceluk sul noleh, diceluk dun ya oleh, ya noleh, piyambake nggih noleh, diceluk klakson ya noleh.
Loh, dengan nama kita jangan beda nama sebutan, jangan menjadikan perselisihan di antara umat manusia. Islam, innallaha rabbi wa rabbukum, jenenge Allah. Nasrani jenenge sakliyane Allah. Mungkin Allah, mungkin yang lain. Agama liya jelas ya. Mungkin ada yang Sang Sekerta, Sang Yang Widi, Sang Yang Dumadi. Lah ngoten nggih. Walah wis ngono iku gak usah diperselisihkan. Jangan fanatik. Dengan kelambi ku jangan fanatik. Gak lali ya kelambi bareng sampean tepas maneh. Pun. Nah. Sadar diri akan Allah jenengan kali kula niki dimaksud disuruh kembali pada Allah. Ati sing kembali, duduk lesan ngucap ati belah. Bagaimana hati dikatakan hati yang sadar akan Allah? Bagaimana hati yang dikatakan kembali bisa kembali pada Allah? Ada beberapa tenger. Hati yang bisa kembali pada Allah tetandanya. Pertama, ini miturut sistem Wasilun. Pertama, dia tahu jalan menuju nang Allah. Di jalan. Fa'budu hadza siratum mustaqim. Jalan sing lurus nuju nang Allah. Dalane lewat sholat syariat iso, lewat ngaji ngene iki ya iso, lewat sampean iki mang tumandang aktivitas apa wae ning kono ana dalane Allah. Wis siji. Makane bahasane fa'budu, madhepe atimu menyang gesang. Ya. Dalam aktivitas iku. Hadza utawi iki iku madhepe atimu satu titik kekosongan ning kono iku siratum mustaqim, disebut jalan lurus menuju nang Allah. Kedua, jenengan tahu alamate Allah. Alamat kelanggengan iku wong Jawa mastani. Dalam bahasa Quran yaiku ngalam musyahadah. Ngalam dikatakan benarnya persaksianmu terhadap Allah. Musyahadah. Tapi dikatakan bersaksi yang benar itu la ibsorun wa mubsorun wa basorun. Di situ kehambaane wis fana yang tadinya sebagai yang menyaksikan. Di situ Allahnya juga fana sebagai aran Tuhan yang disaksikan. Wabasorun, lan di situ mata untuk melihat, menyaksikan sudah fana. Akhirnya disitulah yang disebut laisalahu kamislihi syai'un. Lebih cocoknya saya katakan kosong. Coba iso ngarani ya apa sampean? Gak iso. Cuman ati sampean iku makrifat tok. Ya wis mandek ning kono. Ya kuwi to Allah kuwi. Sejati deh, kang sejati. Ini. Lah ini tidak terhijabi dengan apapun. Hal ini tidak bisa didandangi dengan apapun. Walaupun tembok nih cakai, gak iso dandangi. Ora iso. Mboten saged. Nis. Kedua, jenengan iki cirine dikatakan bisa kembali kepada Allah, jenengan tahu alamat iku. Ya niku alam kelanggeng. Langgeng Pak niki. Ya ora gingsir, ora bisa kok senggol, ora iso kok senggol, ora iso kok cekel, ora iso kok apa-apa.
Mergae sing ngapak-ngapakne sing nyenggol ora ono ya piye ora iso nyenggol. Wis, ketiga, tondo-tondo kalau hati ini dikatakan Allah sebagai ruh atau hati yang bisa kembali kepada Allah. Jadi kita tahu ciri. Bahasanya tahu ciri. Ciri-ciri ini sing duwe jeneng Allah iku ngene, bla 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 bla. Sing bla bla iku didadekno satu kalimat, tidak bisa kau gambarkan dengan apapun. Bisanya hati diam. Terus satu pertanyaan, bagaimana kita ketika saat keluar dari zona sepi, yang ketika saat zona sepi kita mudah untuk ma'rifat Allah. Tapi ketika kita berinteraksi langsung dengan makhluk lain, bagaimana cara mempertahankan niki lho niki? Mergae seringe kita itu kejungkel sebab fisik iki berinteraksi dengan selain Allah. Saderenge kula ngomong tip teng mriku niku, kita harus sadar. Selama kita itu diletakkan Allah di musyahadatul fana dan kamil dalam makom mahfud, selama iki isok gak isok labuda ora kena ora alias wajib jenengan kali kula niki jatuh. Alias hati ini lalai. Cuman Allah di situ memaklumi dan ngapuro anggene jenengan iki jatuh lalai dikarenakan tidak ada kesengajaan, unsur kesengajaan atau niat untuk memang asoina terhadap Allah. Dan ini itu harus kita sadari. Sebab di dalam makom ma'rifatullah itu kan dikelaskan Allah mulai kelas 1 sampai kelas 3 toh Pak. Dikelompokkan menjadi 3 kelompok. Yang satu musyahadatul fana alias sadar diri akan Allah detik-detik itu lebih sedikit daripada lalainya. Musyahadatul kamil, nanti atasnya kelas berikutnya kita kebalikannya. Sadar diri makrifat Allah itu lebih banyak daripada tidak. Di situ nanti Allah memproses juga sampai kelas 3 yang kami sebut sebagai musyahadatul baqa, dan ini masuk dalam makom maksum. Ini sudah tidak bisa dibahas, artinya tidak ada sedetik pun hati yang dikatakan lalai dari Allah. Terus bagaimana ketika saat kita di alam rame, tengah pasar, tengah kantor, tengah penggawean, hati ini sama. Ma'rifatullah, sadar diri terhadap Allah sama dengan ketika saat kita nyepi. Sampai buka nonggoni surat Al-Insan, ya, sering saya sampaikan. Wadhkur isma rabbika bukrata wa asila 25 Al-Insan. Inilah yang kami maksud zuhuto awakmu tatkalane dohir iki berinteraksi dengan urusan dunia. Dohir ini berinteraksi dengan makhluk lain. Sehingga saya sebut sebagai al-juhdu bil am. Juhud secara umum. Dan ini akan sukses panjenengan hanya satu kuncinya. Istiqomah. Selalu. Nek masalah carane mlebuna alam musyahadah, kuncinya sudah kula bocorno, yaiku zikir sirul
asrar. Istiqomah itulah yang akan membentuk dan membangun hati kita dari kelas 1 menuju kelas 2 secara sistem teori. Tapi kalau kita kembalikan pada Allah, Allah dawuh ora aku ngelih kelas 1 nang kelas 2 ora sebab teko istiqomahmu ora. Tekunmu riyadhahmu ora iku kabeh teko rahmatku. Lah iku karepe supaya kali kula jenengan iki oleh istiqomah, oleh zikir cek gak ngaku-ngaku kita yang melakukan. Ya gak ngandalno keakuane cek cepet lekas melepas keakuan hamba yang berperan. Bendang sadar diri semuanya itu perannya Allah. Itu yang kami maksud sebagai tajalli. Yes. Wadkur Muhammad, ingatlah, sadaro kepada Allah bukrata wa asila, baik pagi sampai sore. Lho napa saged mengke teng mriku kali mergawe ati niku sadar diri jari sapa gak iso. Bahasa sistem teori iku mau kuncine adalah istiqomah. Istiqomah dibarengi dengan sadar diri akan Allah. Niki tip tatkalani kita itu dihadapkan perkara rahmi terus hati masih istiqomah datang Allah beriku. Sebab Bapak Ibu Sayyidina Athaillah iku dawuh sebenarnya hati yang disebut hati mati adalah hati yang tidak sadar bahwasanya semua itu perannya Allah. Ini hati yang sadar, ya hati yang mati. Walaupun bacaan sampai Qur'ane fasih, gak terima fasih, hafid. Hadis apapun, arba'in, hadis Sahih Bukhari, semuanya apal. Kitab apapun apal. Balagha manteke, ilmu nahwu sorope, waduh luar biasa Pak. Ibaratnya mempunyai titel Macani Indonesia lah ngene. Lah, tatkala hatimu itu dikatakan mati, manakala hatimu itu tidak akan sadar bahwasanya itu perannya Allah. Justru kealimamu, justru kepandaianmu, justru kesugihanmu, justru keakuanmu iku nutupi atimu gak iso nyatakno sebenarnya Allah. Anggite sing ditutupi atine oleh Allah iku wong sing nek hotel-hotel iku tok iku mboten Pak. Ning kene iki arane napa villa nggih. Villa niku mesti bojone apa? Sing kathah nggih gendaan. Budal Sabtu mulai Minggu bengi. Ya Allah. Apa hanya itu yang hatinya dimatikan Allah? Enggak. Ngapunten. Kalau kita bicara tentang hijab yang paling tebal adalah golongan kita. Sebagai al-alim, al-alamah, asy-syari'ata faqat. Kita yang alim, al-alamah, yang berpengetahuan luas, tapi cukup berhenti di babakan
ngilmu syariat kemawon. Yahjubuhum, Allah akan menutupi terhadap mereka bi'ilmihim, kelawan ilmu nih. Semakin alim kula, maka kealiman iku dikai Allah nutupi nang atiku terhadap Allah. Akhirnya sing nyoto iku bukan Allah, sing nyoto iku kealiman aku. Akhirnya aku ngaku-ngaku wong ngalim. Ini kalau dibiarkan merambat, cara penyakit iku mbabrah tambah gede, akhirnya muncul ati iku iktimat nafsu, gila dengan pujaan masyarakat, gila dengan pujaan umat. Nek gak dipuja kula lara Pak atiku Pak. Aku iki kiai, mboten kiai langgaran, kiai nasional. Teko ora dihormati. Hanya ini wong gak kenal ya Pak, katanya ngurmati apa? Ya Allah. Iku pasti bergejolak dalam hati saya Pak, bergejolak. Wes. Kedua, al-ubat. Iki tau pebel ya. Kula ahli ibadah. Bisyariatin fakot. Tapi ibadahku iku cara bahasa Jawa, bahasa jasad kemawon, bahasa syariat mawon. Pasti ku akui yen iku ibadahku iku bagus dan lain sebagainya. Subhanallah. Akhirnya dalam hatiku tidak ada orang yang sebagus seperti saya. Wah. Durung waktune tunge wis teko nang masjid. Subuh jam 3, subuh jam 4. Kini jam 3 wis ndugi, Pak. Nggo tasbih ngelawe mbreh. Tawa. Ya Allah, ya Qadim, ya Allah, ya Qadim, ya Rozak, ya Rozak, ya Rozak. Macam-macam sampah. Gak ono sak kampung iku wong sing disiki nang masjid subuhne gak muklason. Secara umum mesti wong liya ngarani jempol Pak nggih. Jempol. Jempol. Ya Allah. Gak sampean jam 3 sik gitaran. Gitar. Luput gitaran kok gunu ana anget-angetane. Monggo menungsa iku munu jempol aku Pak timbang jempol pean. Tetapi monggo Allah engko dhisik. Iso uga apik wong sing gitaran kuwi. Sebab waktu gitaran dhewe iku mengatine membawa sirul asrar selalu berzikir pada Allah. Lah kula waktu ana njero masjid niku ati kula bener lesane wiritan, ati karep pengin sugih, ati karep pengin penak dan lain sebagainya. Anakku nyalono TNI, atiku karep wis poyo ketrima lah ngoten Pak nggih. Monggo Allah luwih apik jenengan katimbang kula. Monggo Allah luwih apik panjenengan katimbang kula. Monggo Allah ya. Justru ngibadah apa yang saya lakukan setiap saat dan waktu seakan-akan gak ada waktu untuk saya pulang. Kadang-kadang telepon bojo kula, Dek tolong sampean kirim, aku gak sempat mulih mergae terus iki Qur'ane durung mari, aku mungkin durung mari, wiritan durung mari. Wah, wis. Sampai diteri nang ngene masjid ya. Kadar mangan gak sempat mulih. Wis apa wae sing tak candak niku. Iktikaf. Waduh gak mari. Salat sunah iku sama bathuk kula niku lho ngecap 3. Gak trimo 2 lho ya. 3. Siji gambar wong wedok. Ya. Siji ini gambar apa jenenge ngapunten Kang kathah. Mobil.
sijine gambar sawah. Ngoten. Ya Allah. Iki Allah nutupi atiku terhadapnya dengan laku kula. Ketiga, al-ghani, wong sing sugih, wong iku dermawan, tapi sing diakoni yen dhek yang dermawan. Ditutupi. Jadi aku atas kedermawanku Pak nyuwun sewu kula dadi lurah niki 8 tahun niki, periode kedua. Kana wong ceritane dermawan nek gak lurah Muklason. Ganjaran diwenehke. Siltape yo ngono. Sak wulan 3 juta 100 diwenehke rondo-rondo, ditukokne beras sing gak iso cara golek mergawe angel, diwenehke. Wow, ujaane wong Jawa. Nang atiku, iya sapa aku. Lah ngoten ya. Omahe gak gelem memapi omah gedhek. Ngoten nggih ya. Loh. Allah akan menutupi akan kedermawan aku iki sehingga atiku gak iso nembus ning alam musyahada. Hati-hati. Hati-hati lho nggih. Hati-hati. Monggo wong liya jelas, jos niku. Sok pilih maneh ae. Bener Pak, periode kedua ora dom-dom. Lentenan duit ya ora enek. Ngono sik dipilih. Mesti monggo menungso ngejokno jempol. Lah ngoten nggih? Pasti. Tapi monggo Allah nyonyor kula wau. Ngerti nyonyor nggih? Luwih elek katimbang wong sing jam 3 mang gitaran ambek angetan. Ngetos anget-angetan nggih. Oh nggih, berarti pengalaman teman-teman. Nggih, kopi tobruk niku lho nggih ya. Luwih sae panjenengan katimbang kula sing kaya ngeten iki asline monggo Allah. Mangkane bagaimana pandangan manusia dan bagaimana pandangan Allah. Kita tidak cukup memikirkan hanya pandangan manusia sementara mengabaikan pandangan Allah. Hati-hati tadi. Jangan dikira nafsu iku mumet nak nggone villa. Enggak. Nafsu iku ya mumet jero masjid nggih. Nafsu iku ya mumet nang nggone wong ahli ibadah. Mumet, ngerti mumet nggih? Ngelibet niku lho. Ngelibet selalu nang nggone al-alim al-alama, selalu nang nggone orang kaya yang dermawan dan lain sebagainya. Hati-hati. Terus pertanyaan bagaimana kita bisa lepas? Wong saya itu salah satu di antara golongan itu. Al-alim, al-ghani, sing sugih, dermawan, al-ubad, al-ibadah. Gampang. Anda harus memegang tali Allah, otomatis Anda harus tahu bagaimana sertifikat negara hakikat. Otomatis Anda harus masuk ke negara hakikat supaya bisa ma'rifat pada Allah. Nah, Anda kalau sudah di situ, maka bil urwatil wusqa. Pegang teguhlah tali Allah. Wa'tasimu wa qala aidan wa'tasimu bihablillahi jami'a. Keco ono rapet tali Allah. Endi tali Allah itu? Zikir. Endi sing dimaksud zikir? Sirul asrar. Sebab hanya sirul asrar lah yang bisa masuk pada ayat yakfur bitauhid wa yu'min billah. Hati menjauh dari selain Allah walaupun jasad iki berinteraksi dengan selain Allah. Wa yu'min billah, dan hati bisa bertemu Allah di situ. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, kesimpulannya yang disebut sebagai sadar Allah, hati iki enggak ada pengakuan kalau kita yang berasal, kalau kita makhluk yang berperan.
Justru hati sadar semuanya itu Allah. Mungkin itu apa yang sementara bisa kami sampaikan, sekaligus sebagai ketemu lagi sehabis berapa bulan Pak Pak Dewi ini. Gansal sasi wonten nggih? Gansal sasian nggih. Nggih, termasuk jenengan sing rawuh iku telah melewati zona koma, zona kritis kemarin itu. Zona cara PT niku kenging aratan. Aku yakin kemarin itu kebanyakan bukan mati karena pandemik, mati karena ketakutan. Jadi ono innalillahi wa wis. Ya apa iki rek? Insyaallah. Nggih, Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, kita masuk pada session tanya jawab atau dialog. Barangkali ada yang perlu dikonfirmasikan, ditashehkan atau didialogkan, ditanyakan, monggo kami sumanggake. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon penjelasan Gus tentang dzikir sirul asror. Contohnya begini Gus, urip yang dzikir, urip yang melakukan dzikir, urip yang menguasai dzikir. Yang paling tepat yang mana itu Gus? Terima kasih Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Keterangan tentang dzikir nomor 3 atau disebut sirul asror. Itu dzikir ada 3 pintu atau 3 proses. Proses pertama masih ada yang menghadap dan yang dihadap, yang disebut syu'arul basyirah. Ada yang merasa dan ada yang dirasa. Iku syu'arul basyirah. Zikir ini sebagai zikir proses pensucian hijab di dalam hati. Ada yang menghadap, ada yang dihadap. Ada yang dirasa, ada yang dirasakan. Ini sebagai proses. Siapa yang menghadap? Ruh. Siapa yang dihadap? Hidup. Ini di dalam hati jenengan kali kula masih merasa muncul rohnya yang berangkat. Nah, ini ada harus cepat lekas dan ada pelepasan. Pelepasan sehingga tadi ada satu pertanyaan tentang masalah yang dzikir iku ya Allah, terus apa mang? Ya apa mau? Yang melakukan dzikir iku Allah, yang menguasai dzikir iku Allah, terus yang tepat yang bagaimana? Ngeten. Nanti kalau proses pintu pertama itu dikira sudah selesai oleh Allah, sudah dianggap cukup oleh Allah, maka masuk pada pintu kedua yang disebut ainul basirah, bertemu dan melihat. Bertemu dan melihat itu satu paket. Aku ngulek kacamata Pak, ora temu-temu. Ya otomatis kula akan melihat kacamata. Tapi ketika saat iku wis ketemu kacamata, melihat dan bertemu satu paket. Loh. Yang tepat itu yang bagaimana? Apakah itu disebut bahwasanya si hamba itu ketemu Allah? Jawabannya bukan. Oke, kalau itu, kalau kita lihat dari sisi belakang memang iya, itu orang yang hatinya ma'rifat
Allah. Cuman ketika saat di Ainul Basirah itu sudah tidak ada la ibsarun wa mubsarun wa basarun. Tidak ada sebutan aran ruh yang tadinya sebagai yang menghadap, aran Allah sebagai yang dihadap, aran meripat yang sebagai melihat. Sudah tidak ada. Berkenaan dengan pertanyaan yang menguasai, yang dzikir, yang tepat, yang mana? Ini jawabannya ada di surah At-Thaha ayat 14 kalau enggak salah. Sing dzikir ya aku, sing dzikir ya Allah, sing nyawang ya aku, sing nyawang ya Allah. Cuman bahasa antara aku dengan Allah jangan dibedakan. Jangan dibedakan. Sebab panjenengan kalau sudah dikatakan di Ainul Basirah, iku yang di situ keadaan hati panjenengan iku gak iso menggambarkan, gak iso menyerupakan, tidak bisa melafatkan, gak bisa menjenengkan dengan sesuatu yang lain. Makanya bahasa sederhana nak nggone surat Thaha wau, sesungguhnya aku iki Allah dan tidak ada Tuhan selain aku. Hidup yang ada pada diri jenengan iku yang berucap. Lah jenengan kali kula yang tadinya disebut salik, roh yang menghadap, itu sudah tiada. Bukan perkarane yang mengucap aku Allah itu salik, atau yang suluk, atau si roh yang menghadap, bukan. Roh, aran salik, yang tadinya proses dari Syu'arul Basirah, ini semua fana. Akhirnya aran aku, sederhananya. Cuman aku iki sing dimaksud bukan sebuah aku bergambar, berlafat, berjeneng. Lah sing dimaksud apa? Itu tadi yang katakan laisa lahu kamislihi syai'un. Lah, nek di sini nanti mungkin akan ditegaskan Allah di pintu ketiga, hakul basirah, nyata. Artinya dalam hati sampean iku sudah tidak ada pengakuan atas diri hamba, justru ngaku Allah. Berarti hidup itu tadi. Makanya hakul basirah nyatalah. Menyatakan sampean bahwasanya aku iki Allah. Bukan aku makhluk hamba makhluk, Pak nggih. Jadi bagaimana yang tepat itu? Apakah yang dzikir itu Allah? Yang menguasai dzikir yo Allah? Sebetulnya sama saja. Cuman yang terpenting ketika saat bunyi jeneng wau, berkalimah napa mau? Jeneng napa? Yang dzikir Allah. Jeneng apa? Yang menguasai dzikir Allah. Iku dua asma itu tidak akan berbeda in dalem manah panjenengan manakala hati kita itu maksudnya laisa lahu kamisli syai'un, masuk di dalam kekosongan. Kalau secara dohir ya boleh ana bedane, ya sing bener yang berzikir Allah. Tapi iki ku dihadapno satu pertanyaan gini. Ono maling nyolong, berarti Gusti Allah nyolong. Lah ngeten. Bingung maneh ngoten nggih ya? Masyaallah. Berarti ning vila-vila iku Gusti Allah ngoten niku. Subhanallah. Ampun didelok fisik. Maksud af'al, peran hidup itu Allah, tapi pun dituduh yen Allah iku ngunu iku. Lho ngoten lho. Nek sampean nuduh Allah iku ngunu iku, berarti sampean kali kula nuduh bahwasanya Allah membutuhkan sesuatu. Lah sing bener ya apa? Ya cukuplah hati panjenengan iku
ngecoi kekosongan. Angel Kang, gak angel. Bingung Kang, gak bingung. Cari sapa? Oleh sampean kali kula niku bingung tasik muter-muter nak nggone ilmu pemahaman. Tapi nek wis praktek ning kono mboten bingung. Mboten bingung, mboten angel. Oleh angel kita itu hanya terbayang-bayang sebuah kefahaman. Nyuwun sewu. Nyuwun sewu. Nyuwun sewu, estu nyuwun sewu. Sampeyan ngene iki nek ndelok pilot nggawa pesawat niku kan yo angan-angan. Kok iso yo? Akhirnya muncul angel, ngoten nggih. Tapi nek dilakoni tenan, ternyata mudah. Mudah. Sampeyan kate melakukan sesuatu atas dasar kekarepan arep lalapo. Niku mbayangno yang akan terjadi. Iku kira-kira gak angel lah. Lho aja ngono. Mesti sampean kok apa? Terbuai dengan hal-hal yang seperti itu, angan-angan iku akhirnya muncul ning ati sampean pesimis. Pesimis iku napa? Cilik ati. Padahal sesulit apapun nek tatkala jenengan tetap masuk di dalamnya akan jadi mudah. Nyuwun sewu. Takon ibu-ibu nek ketika saat jenengan iku hamil nek bayang mendah nolorone Pak. Ya dah? Terus ya apa gak angel luwih bar dadi manten. Istilah iku cara petik niku napa ngendok kaitan niku tempean. Gak loro gak angel. Lho nek sampean bayang-bayang nak kudu ketakutan dhewe, akhirnya jiwa iku mang terpengaruh. Wis dilakoni wae, engko lak ya metu-metu dhewe. Ya wis, nek bayang sakmono gedene. Ya apa? Niku elastis Pak. Gusti Allah iku wis ndesen elastis. Kaya-kaya gak iso tapi nyatane saged. Nah, sampean kali kula nek membayangkan sesuatu yang akan terjadi akhirnya muncullah sing jenenge pesimis, ketakutan, iku akhirnya mempengaruhi keyakinan, keimanan ati sampean datang Allah. Akhirnya susah, sulitan. Coba nek dilakoni ae. Aku yakin akan menghadapi satu kemudahan. Saya ja'alullah ba'da usri yusra. Sesuatu yang datang itu terlebih dulu kita mengalami satu kesulitan. Isiku wis pakeme teng mriku pun. Lan angel lalapo terus wong wedok iku sampe duwe anak loro, telu, papat. Ana Pak sing wong wedok iku waktu gak nyadari, kapok aku iki wis duwe anak siji loro. Temen kapok. Lorone gak sumbut, macem-macem. Iyalah jekete oleh sak wulan. Yuk aku mandek. Ya. Wis intine mek ngeten tok. Dari sisi mana yang paling tepat antara yang berzikir Allah, yang menguasai Allah, yang ngelakokno iku Allah. Iki nek kula lihat dari sisi ilmu luweh kuat, luweh mancep sing zikir Allah. Masya Allah iku zikir, masya Allah iku ndonga, masya Allah iku nyolong. Maknane gak ana kuno. Makna jerone iku sampean ing dalam kekosongan. Cuman bahasa mawon niku wae. Nah nek ngomong yang menguasai zikir iku Allah, berarti si ana loro. Paham nggih? Sing nglakokno zikir iku Allah.
Lho iki proses suarul basirah memangi. Kedah ngoten mengke nek wis ainul basirah segala-galanya yang berperan yang dzikir berarti Allah niku yang benar memangi. Cuman maksude ati sampean iku bukan sebuah nama atau lafat aran, tapi ati sampean dalam kondisi keakuan Allah iku ati sampean wis gak ngaku-ngaku saliyane Allah. Bahasa sampean iku wis gak ono, dadi sing berbicara ya aku Allah. Nggih. Mungkin ada yang lain tambahan atau gimana? Monggo. Sampean unggahne sampak murup lampune. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saderenge ngapunten Gus. Uga jamaah kula nyuwun ngapunten menawi pertanyaan kula niki wonten jamaah sing sampun paham cek dados perkiling, sing boten paham cek paham lak ngoten Gus iki. Banyak manusia hidup neraka dibuat sendiri, swarga dibuat sendiri. Terus roh niku lek pun ucul innalillahi wa inna ilaihi rajiun, lek pun bali dumateng Gusti Allah, selanjutnya roh itu dibagaimanakan sama Allah. Ngoten mawon pertanyaan kula ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Ketahuilah bahwasanya dunia itu laksana tanduran akhirat. Artinya bagaimana? Seseorang yang tidak bisa menjadikan dunia jadi akhirat ini, jangan harap orang itu masuk atau bisa masuk ke dalam rahmat Allah. Jangan harap. Terlepas status dohirah, apakah status dohir iku ulama, al-ubad, al-ghani, atau yang lainnya. Terlepas dari itu semuanya nggak ada bedanya. Jangan harap kau akan dimasukkan Allah dalam golongan wadah rahmat manakala dunia ini kau belum bisa masuk di akhirat. Makanya kami tadi setuju dengan pertanyaan neraka dibuat sendiri, surga dibikin sendiri. Niku bahasa isyarat. Artinya apa yang dikerjakan manusia di dunia ini itu ada dua kelompok hati itu. Kelompok pertama yang tidak bisa melepas nafsu keakuannya, alias takholli. Kelompok kedua sudah melepas keakuan nafsunya sendiri sehingga dia disebut hatinya duduk di tajalli. Gandeng dari perjalanan hal itu terus dikemanakan roh kalau sudah bisa kembali pada Allah. Berarti kita membahas yang kembali, yang bisa kembali berarti masuk dalam wadah rahmat.
Kalau kita melihat keterangan dari sisi syariat dulu nggih, kalau prosesnya cek rapi. Idza jaa ajaluhum, ketika ajal iku teko, la yastaqdimuna sa'ah wa la yastakhirun. Tidak bisa diajukan barang sesaat dan tidak bisa dimundurkan. Mundurkan kok Pak? Ya mundur nggih, dimundurkan walau sesaat. Sayaquluna alladziina qalu, di situ bakal ngucap. Sayaquluna lan podo bakal nyambut ngucap sapa malaikat. Alladziina qalu, sayaquluna alladziina qalu. Terus sifat niku. Intine mek ngeten tok. Panggenamu sudah disiapkan. Nah, sayaquluna alladziina qalu udkhulu dakhalal jannah apa piye lupa aku lah. Dah intine panggenamu wis siapkan. Di situ ada prosesi alam barzah. Dikatakan nek si mayit iku mau iso jawab marobuka dek iku mang diturokno sampai dina kiamat turune koyok kemanten anyar. Turu koyok turune kemanten anyar, bahagia. Kemanten anyar lah mesti bahagia Pak ya, cocok kae. Nek turune wong berutang wangel itu wis jenggiratan. Nah, itu bahasa isyarat semuanya. Dan ketika saat Yaumus Sa'ah, hari kiamat datang, Allah akan memanggil semua ruh-ruh di dunia ini koyok dene cukulan sak bakdane 40 dina 40 wengi Gusti Allah ngudan mani. Nah manusia ya tergolong menjadi dua. Ini proses syariat Pak Sik Pak. Siji golongan ahli adab, siji golongan ahli rahmat. Golongan ahli adab itu diberikan Allah sekat. Sekat itu batas. Artinya tidak bertemu terhadap golongan ahli rahmat. Golongan ahli rahmat hanya bisa bertemu dengan golongan ahli rahmat. Begitu juga sebaliknya ahli adab. Akhirnya dihadapkan satu yaumil hisab, hari penghisapan penghitungan antara amal baik dengan amal jelek. Kono timbangan itu kok Pak, timbangan itu rupanya ya apa? Apa kayak timbangan gandul ngono ya orang ngerti. Ini bahasa cerita isyarah semuanya. Siapa yang lebih berat amal baiknya, maka dia layak untuk masuk di dalam rahmatnya. Ini proses syariat. Udhulu sing rahmat iku malaikat ngucap nya tempatmu surga kayak mlebu. Wis bahasa syariat berarti syariat ngomong roh iki pertama nek wis kembali mati secara syariat
dheweke diturokno cara kaya turune kemanten anyar. Kesimpulannya, kedua, roh iki akan ditangekno kalau yaumul kiamah sudah datang. Terus roh iki akan dihisab oleh Allah. Nek hisapane iki mang wis mlebu hisab sing bagus, berarti dhek mlebu suar. Iki keterangan syariat kabeh kinayah. Ngerti kinayah? Sanepan isaroh. Terus bagaimana sisi hakikat ketika saat ruh itu sudah cepot sangka dene raga dipanggil Allah dengan bentuk satu kematian? Terus bagaimana hadis Rasulullah yang mengatakan kal barki, yang tahu jalannya menuju Allah itu dia perjalannya seperti kilat, cepat langsung ning rahmati Allah. Berarti agak ngliwati pitakon-pitakon mangko Pak ya. Proses-proses ngaten niku. Wis. Hal ini kita nggak usah ngenteni mati jasad. Hal ini terjadi kita tidak menunggu mati ini jasad. Barang siapa yang sudah bisa menafikan isinya la ilaha, iki lho asline wonten mriku. Nek mangkabe kan isyarah kinayah. Barang siapa yang bisa menafikan la ilaha isinya di hatinya dan mengisbatkan illallah dalam hatinya, itu orangnya yang masuk dalam rahmat. Maksudnya piye? Ngeten Pak. Setiap diri manusia pasti sebelum zaman awal ono zaman sing disebut zaman azali, zaman yang sebelum zaman awal. Zaman yang kami maksud zaman azali itu zaman yang belum ada sebutan. Durung ada sebutan, itu zaman sebelum zaman awal. Kan ono zaman awal, zaman akhir. Zaman awal jenengan dihidupkan, zaman akhir jenengan dimatikan. Di situ kan Allah sudah membeat, jenengan kan sudah dialog. Maksud saya jenengan itu ruh yang disebut Nur Muhammad. Apa perjanjian atau beatannya bagaimana? Alastu birabbikum qalu bala syahidna. Jenengan dulu sudah makrifat Pak. Nabi Adam sadurunge ana donya niku ning surga ta Pak. Ciptane Quran kan ngoten. Berarti beliau kan makrifat dulu ya ta? Iku zaman awal. Zaman sebelum tekane zaman awal yang disebut zaman azali. Ketika saat kita bicara faqalu syahidna, mulai zaman awal proses. Zaman di mana roh ini akan ditemukan terhadap jasad. Ini wonten. Kutiupkan rohku, ngeten ya. Ning jasad itu, kan di jasad ana prosesi. 40 dina dadi getih wungkul. Tandane wong wedok mandeg boten menstruasi. Boten haid. Cara kitab boten. Tandane ana ngono. 40 dina maneh prosesi jasad dadi daging. 40 dina maneh di situ loh persiapan Allah akan meniupkan roh iku secara syariat. Akhirnya piye Pak? Janji tadi itu isinya janji
roh iku sing dijanji roh bukan jasad. Alastu bi rabbikum qalu iki isine qalu jamak iki roh arwah ngucap syahidna nggih kula bakal nyembah jenengan manut sampean sami'na wa atokna. Bahasa Nabi Adam nggih nek iku pancen larangan kula ora bakal nyedeki larangan kuwi. Wala taqrabu hadhihi syajarah, Adam jangan kau dekati pohon itu. Oke, taat. Ya Allah, Pak. Akhirnya Gusti Allah ngijini iblis untuk nggodha Adam. Iki proses, iki desainnya Allah untuk berlakunya hukum dunia. Adam mboten salah, iblis ya ora salah. Miturut pandangan hakikat krono iki desainnya Gusti Allah. Akhirnya delala nggih. Nabi Adam nggih nyedeki, nek wis nyedek kepingin, nek wis kepingin ngrasakno. Jenengan ide-ide kopi, sampeyan teh tak kopi iku. Kopi. Nah, coba kopi ini disinggahno teh ae. Terus sama nyedeki kopi. Wong mangan, wong ngombe kopi sebab nyedeki kopi. Nek kopine ada, gak mungkin sampeyan iku ngombe kopi. Umpama ngono. Sampeyan ra pengin, Pak. Duwe mobil yo ora pengin. Berhubung sama nyedeki wong sing duwe mobil, akhirnya ning ati gal didik kepingin mobil. Ketika jenengan kali kula akil balik, Pak, seserawungan ambek konco, akhirnya muncullah kepingin ngene, kepingin dan sebagainya. Lu nafsune dikongkon Allah. Nguji nang sampean kali kula sebab sampean kali kula sampun janji yen sampean kali kula sampean kula niku maksudnya roh lho Pak nggih senes jasad lho nggih mohon diklarifikasi maksudnya sampean niku mandangi kula niki mboten jasad tapi ruh sampean kali kula ati iki ternyata khilaf suloyo nang Allah. Sebab wis nyedeki, nek wis nyedeki kepingin, nek wis kepingin nggih niku wau. Nedha. Dadi roh utawa hati telah nedha kesenangan dunia. Wis proses entah niku sampai pirang tahun. Persis kados prosesnya Nabi Adam ngoten. Tak delok-delok wong iki kok sanjai ku mengkhianat sirek. Wis hukum Allah mudun. La ikraha fiddin qad tabayyana rusdu minal ghayy. Allah nekakno ajaran yang disebut dinul haq walladzi arsala rasulahu bil huda. Gusti Allah pasti akan ngutus utusane nggawa huda, petunjuk. Wa dinil haq, agama yang bertauhid. Supaya apa? Supaya yudiruhu ala dinikuli, untuk membebaskan hati jenengan dari belenggu hawa nafsu tadi, yang hawa nafsu memakai kesenangan dunia supaya roh iki mengkhianat datang Gusti Allah. Allah mengutus utusannya membawa petunjuk dan agama dinil haq. Isine dinil haq adalah ajaran-ajaran ilmu untuk memahamkan umat iki supaya sadar akan Allah semuanya, yang disebut ilmu tauhid. Ketika hal itu sudah disampaikan, temeriku ada dua kelompok, sami'na wa atokna pertama, kedua sami'na wa asoina. Pertama adalah dia mendengarkan, taat terhadap apa yang dia dengarkan. Yang kedua, dia mendengarkan tapi dia tidak mau mentaati apa yang didengarkan.
Jadi yang menyampaikan bahasane mang utusane Allah. Wis nek wis kaya ngeten iki Bapak Ibu, akhire ning kono kelompok iku ning donya. Ning donya iku dikatakan jenengan wis bali nang Allah, gak usah ngenteni patiku yang bagaimana. Nalikane jenengan iki ngestokake ambek ajaran yang dibawa utusane Allah, yaitu ajaran yang membebaskan hati dari belengguni nafsu, mensucikan hati dari kotoran hati, untuk bertemu Allah tatkala dia itu sudah bertemu Allah, itulah hakikatnya mereka sudah sampai pada Allah. Terus dia ketika saat ada di situ terus bagaimana? Roh iki bagaimana? Udah Pak, diem. Dieme iku ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, disebut jiwa yang tenang. Bahasa syariat engkei isyarah ana kuno awakmu disiapi bidodari. Lah ngoten nak. Bahasa syariat niku awakmu kepingin apa wae keturutan, gak usah rekoso, keturutan. Iku kan bahasa isyarah, Pak. Yang secara syariat besok iku ketemu nek wis bar kiamat ya, terus ngelewati wat lah ngoten nggih, siratal mustaqim lah ngoten ta bahasa syariat. Ternyata itu berlaku secara hakikat. Gak usah ngenteni jasad mati. Kalau pertanyaannya, kalau sudah sampai pada Allah, terus setelah itu apa yang dilakukan? Nah, ngeten ta? Terus diapakno? Gandeng kali maksud Rasulullah iki mang berhadis kalbarki koyok dini kilat. Iku dia pasti sudah tahu jalan, sudah tahu alamat, sudah tahu mana si Allah itu. Akhirnya semua aktivitas itu dibuat thariqah, dibuat jalan untuk bertemu Allah. Nek wis ketemu Allah, ning kene wis kare menikmati piye rasane ketemu Allah. Berhubung ning dunya iku akhirnya ada ilmu pengembangan tauhid mengatakan perluaslah kemakrifatanmu pada Allah, yang artinya dari musyahadatul fana munggah kamil telu bako. Kalau pertanyaannya, kalau roh ini sudah sampai pada Allah, terus diapakan roh itu, terus mengapa, terus aktivitasnya? Yo jawabannya ringkes, menikmati. Mboten saged ngucap. Sami kali ngeten lho Pak. Ing dunya iku kenikmatan iku ana telu. Pertama, nikmat urak-urak kuping. No, nikmat atas. Oleh kalimat ya men guayur ngene ya. Loro, nikmate antara wong lanang ambek bojone iku istilah bahasa iku kelon. Aku takut ketika notok-notoke mantun klimak, pas klimak itu piye sampean gambar sakit apa yang dilakukan, ya menikmati itu. Padahal ini kenikmatan yang bersifatkan fata morgana, kenikmatan yang sesaat. Kenikmatan yang abadi adalah ketika saat jiwa atau ruh ini bertemu Allah. Ini kenikmatan yang paling tinggi. Berarti jawabannya ya menikmati. Akhirnya ning dunya iki kanggo mempersiapkan ketika saat jasad menghadapi situasi yang tidak berkenan, hati tetap dalam keadaan tenang, damai, karena selalu duduk di tajalli Allah. Wis. Kesimpulannya, barang siapa saat di dunia
hatinya sudah sampai pada Allah, wallahi billahi tallahi, demi Allah, ketika secara syariat dia lakukan satu kematian maut, dia akan dijemput oleh Allah sendiri untuk di dalam rahmat. Sebaliknya Pak, barang siapa saat di dunia hatinya masih buta terhadap Allah, belum sampai pada Allah, dia iku mangko ya sudah kejemput kematian, itulah dia pasti akan dimasukkan dalam kegelapan atau cara wadah iku wadah adab. Sing ngarep mang di depan rahmat, yang kedua adalah kedua kesimpulannya, nek dilebono adab berarti roh kari menikmati siksa. Kalau dimasukkan wadah rahmat, dia tinggal menikmati kenikmatan rahmati Gusti Allah. Iku ujapane. Lah ngono iku ora usah ngenteni jenengan sok pati. Di dunia pun sudah bisa Anda nikmati dan Anda lakukan, dan di dunia perjalanan ini sudah panjenengan lampai. Sinten yang bisa ngelampai niki berlaku iki, dialah golongan ahli syuhud. Itulah golongan hati yang senantiasa disibukkan untuk masuk di dalam musyahadah Allah. Musyahadah Allah. Oke, boten boleh, monggo. Sampun Pak? Wonten ibuke wonten? Mboten. Pun cekap? Wonten? Sampun nggih? Ya, monggo kita tutup sarono hati tawajuh pada Allah. Tapi tolong sampean sentil anak putu keturunan sampean, atur nang Gusti Allah supadoso dijadikan anak yang selalu patuh di jalur Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Akhirul kalam, hadanallahu wa iyyakum wal afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.